Chuir luchd-cruinneachaidh sileig, spùinneadairean Lochlannach, ceòladairean meadhan-aoiseil agus armachd chroitearan uile ri eachdraidh bheairteach Ghleann Dail. A' siubhal dhan ghleann, chì thu càrn-cuimhne Lìg Fearainn Ghleann Dail, a ghabh àite ann an 1880an, agus air ùrlar a' ghlinne, tha an eaglais shaor far an do cho-dhùin martairean Ghleann Dail ann an 1882 seasamh ri fòirneart uachdarain. Chuir an riaghaltas bàtaichean cogaidh gus sìth a stèidheachadh. Faisg ort, tha cuimhneachan a' toirt urram dha fir na sgìre a dhìobair am beatha ann an dà chogadh. Agus dìreach bhuat, tha ginealaichean aig fois ann an seann chladh dhreachmhor Chille Chòmhghain. A rèir beul-aithris, dh'amhlaigeadh am Prionnsa Lochlannach till an seo ann an 1263. Tha clach-cuimhne bhon 15mh linn, làrach tobhta agus amar baistidh anns a' chladh a' comharrachadh làrach chille bhon 13mh linn. Tha eachdraidh fhada aig Gleann Dail a thaobh creideamh, agus tha dualchas litreachais na sgìre a' dol air ais gu àm Chaluim Chille. Gu fortanach, chaidh mòran a chlàradh bho mhuinntir an àite thar nam bliadhnaichean. Eadar òrain, eachdraidh fhuadaichean, gaisgeachd, iasgach agus cùisean às-nàdarra. Agus tha pròiseact dualchais againn ag amas air tuilleadh rannsachaidh a thogas air an tasglann seo, agus a sgaoileas a-mach cultar shònraichte Ghleann Dail. 'S e Comhairle Coimhearsnachd na sgìre a stiùir pròiseact Balla Chladh Chille Chòmhghain mar iomairt coimhearsnachd, le taic bho Urras Ghleann Dail, an Talla Coimhearsnachd is eile. B' e amas a' phròiseict balla cloiche coltach ris na th' ann an seann chladh a chur an àite na feansa a bh' ann am pìos ùr a chaidh ris a' chladh ann an 1970an. Mar phàirt den phròiseact, chunnaic luchd-stiùiridh cothrom cuid de dh'eachdraidh, dualchas agus ceardan na sgìre a rannsachadh agus fhoillseachadh ann an sreath de bhùthan-obrach goirid. Bhiodh seo na cheum a dh'ionnsaigh iomairt rannsachaidh chultarail agus eachdraidheil gus tasglann ioma-mheadhanach a bheireadh cosnadh agus buannachd dhan sgìre a stèidheachadh. 'S e Ellen Caimbeul a dheasaich agus a lìbhrig na bùthan-obrach. Rugadh is thogadh Ellen ann an Ceilbeast, agus tha eòlas aice air obair margaideachd, craoladh agus leasachadh cànain Gàidhlig agus coimhearsnachd. Chaidh na bùthan-obrach air adhart as t-samhradh 2014, 's bheachdaich a' chiad tè air eachdraidh Cladh Chille Chòmhghain agus cultar na sgìre. Bheachdaich an dàrna bùth-obrach air na bh' air cùl armachd Lìg Fearann Ghleann Dail ann an 1880an, agus mar a ghabh croitearan sealbh air an oighreachd ann an 1905. Rannsaich an treas bùth-obrach eachdraidh agus ealantas togail bhallaichean cloiche. Agus anns a' cheathramh bùth-obrach agus an tè mu dheireadh, chuala na bha an làthair mu inbhe arc-eòlach sgìre agus Cladh Ghleann Dail. Anns an òran ainmeil An Gleann san Robh Mi Òg, rinn am bàrd Niall MacLeòid dealbh chianalach air coimhearsnachd agus dòigh-beatha a bh' air a dhol à bith fo bhuaidh fhuadaichean agus sannt uachdarain. Chaochail madainn at ar n-òige, mar an ceò air bhàrr nam beann. Ar càirdean 's ar luchd-eòlais air am fògradh bhos is thall. Tha cuid eile dhiubh nach gluais, tha nan cadal buan fon fhòd. Bha gun fhuail, gun fhuath, gun amplachd anns a' ghleann nuair bha iad òg. An-diugh, tha ceudan mhìltean feadh an t-saoghail le ceanglaichean teaghlaich ri Gleann Dail a' dearbhadh briathran a' bhàird. Bheir slighe an rannsachaidh teaghlaich mòran gu Cladh Chille Chòmhghain, agus tha sinne moiteil gun do chruthaich a' chiad cheum den phròiseact coimhearsnachd againn balla cloiche brèagha ùr rompa an sin.